Coucou, moi c'est Onaya, coiffeuse à Quatre Bornes. J'aime bien cuisiner et grâce à Flora, aujourd'hui je vais vous préparer des cheese naan à ma façon. Alors, pour aujourd'hui, on va faire des cheese naan. Pour des cheese naan, on a besoin de six pots de farine et trois pots de yaourt sans sucre qu'on mélange. Oui, la cuisine, je pense que c'est un peu dans le sang, parce que toutes nos générations kontan kwi, manze, et mes amis aussi, mes clientes, il y a toujours un partage, enn ti asar, enn ti satini. Ah, c'est très bien. J'aime bien et la famille aime bien. Si mo garson kontan, sa ve dir li bon. Mo pa ti krwar enn zour pou vinn filme mwa dan mo lakwizinn. Dabitid, nou fer bann ti video, mo garson ek mwa. Mais là, c'était une autre expérience. Alors, dans notre beurre fondu, on rajoute un peu de thym haché, de l'ail, du persil et un peu d'oignon. Alors, merci à vous, à toute l'équipe de Flora. Merci, merci de m'avoir choisie comme gagnante. Et joyeux Noël, bonne année à tous. Et je vais rejouer, ne vous en faites pas. Bye.